Mũjumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwasya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya atongoi kũthũkũma ene nthĩ kũkwata maendeeo na kwĩvathana na ũteti na ũla ũtumĩte ĩlembeta ya Ũkamba ĩtiĩlwa na ĩtina kĩ-maendeeo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mutuse nĩwenda atongoi ma Ũkamba kũkwatana na kũthũkũma na silikalĩ na mĩvĩa ĩte ya kĩsilikalĩ kũthũĩa mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na kũkwata maendeeo. Kennedy Mũlinge nĩwakũsĩĩa kĩĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kwĩanana na Mwengi Mutuse nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩtiĩlĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo na kwĩkala nza wa silikalĩ kumana na mawendi ma atongoi. Vai weta ta vena vata wa kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩlembetanĩ kũtetheka na maendeeo kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ, mũo wa mawĩa na ila ikavikĩwa atongoi manene na wasya ũmwe na kũkwata silikalĩ mbau ũthũkũminĩ wake kwa Kenya. Tulikuwa na mkutano kama wabunge kutoka sehemu ya Ukambani, tukiwa wabunge 24, women reps wetu wote watatu na maseneta wetu, na tunazidi kuongea kwa sababu ya minajili ya kuleta maendeleo kwa watu wetu. Tuliamua kwamba tutakuwa na mikutano tukienda kila mahali, na tutakuwa na mwenyekiti katika kila mkutano, na tunataka tuchukue fursa hii tuseme kwamba mahitaji ya watu wetu ndio ambao tunaweka kipao mbele, si mapendeleo na mapenzi ya viongozi, kwa sababu sisi kama watu wa Ukambani, watu wa Makueni, Machakos na Kitui, tumewachwa nyuma kwa mambo mengi zaidi ya kimaendeleo, na watu wetu wana umaskini, na tunataka sasa tuanze kuona ni jinsi gani ambapo tunaweza pata maendeleo kutoka kwa serikali ya kitaifa, tunaweza pata maendeleo kutoka kwa international partners, ndio tuweze kuinua watu wetu. Vijana wanahitaji kazi na tunataka tusonge mbele kwa mambo hayo. Kavindanĩ kau ĩmũthokya President William Ruto kũtambũka isionĩ sya Ũkambanĩ kũvanga maendeeo kĩsionĩ kĩ ene nthĩ maendee na kũtetheka. Tumeona rais wetu William Ruto, ambaye mimi namuunga mkono, ametembelea sehemu nyingi za nchi, anaenda anamaliza siku 2, siku 3, siku 4, analala huko. Tunataka pia, kwa sababu tumemuuliza na tumempatia huo mwaliko, tumwambie kwamba njoo Ukambani, njoo hapa Ukambani, hapa Kibwezi, pande ya Mtito Andei tuko na State Lodge. Hiyo State Lodge iko hapa Mtito Andei, kuja ukae hapa, ukae wiki mzima, tuongee maneno ya maji, tuongee maneno ya barabara, tuongee maneno ya kuunganisha stima, tuongee maneno ya ajira, vile tutaleta factories na special economic zones zikuje zisaidie watu wetu, vijana wapate kazi. Kwa hivyo, tunataka tumwalike Mheshimiwa Rais, tumwambie kwamba watu wa Ukambani wanakuhitaji, ni Wakenya, wanakupenda. Njoo hapa tukae siku 3, siku 4, tupange maneno ya maendeleo. Mambo ya maji, ukitaka kamba ya kumshika Mkamba ni kumpatia maji. Na tunataka tuongee mambo ya maji kila constituency, ndio tumalize shida za Wakamba, watu wetu waweze kujitafutia, wapate chakula, wapate pesa kwa mfuko, ndio ukuwe the president who change the life of the people of Lower Eastern, and that will be your legacy. Giving us water will be and shall be your legacy. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.